Le bonheur. Est-ce la campagne, si paisible? Le bruit de l'eau? Est-ce la nature, ses couleurs et ses éclosions? Le bonheur, chacun en a sa définition, mais ici, à Gussigny, on en a peut-être trouvé le chemin. Il y a beaucoup d'estaminets, ce qui est déjà un point extrêmement positif. Hein. Et puis, il y a des paysages absolument magnifiques. Commençons la promenade, donc on va d'abord s'assoiffer un petit peu et puis on ira dans un estaminet. À la terrasse du Baron, on déguste la cuvée de la Jonquille. Un petit plaisir pour les randonneurs, motards et voyageurs, comme cette Sicilienne. Elle vient exprès dans la région pour cueillir les jonquilles et pour boire une jonquille. Voilà. Voilà. Et c'est plutôt agréable alors pour une Sicilienne? Oui, molto, molto piacevole. Dernier image nord, les corons et tout, c'est vrai que quand on monte Gussigny, ça change un peu l'image, quoi. Effectivement, le coin est super, quoi. On est des privilégiés dans le sens où on vit quand même dans une belle région. On a quand même un beau cadre, ouais, le calme. Une fois que le soleil est là. La campagne, oui. On vit beaucoup en communion avec la nature. Moi, je trouve ça sympa. Voilà, profite des petits bonheurs de la vie. Les bonheurs simples. Une bonne viande grillée, voilà un bonheur simple dont on profite en famille. Le plus important pour moi, on se retrouve tout le monde ensemble. Les enfants et les petits-enfants. Maman, je peux pas. Devant une bonne table et du bon vin. Il ne faut pas aller loin pour trouver le bonheur. On vient expressément pour goûter les saveurs du terroir. C'est vraiment... c'est une bière brassée par ici, donc vous devriez goûter. Ah, pas pendant le travail, monsieur, mais on reviendra se balader à Gussigny. Est-ce que c'est ça?